Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikkaur IDP kemp ot asó, Mro U Mamra Mebung IDP kemp ot asó, Zero Line ot asó, Bangladecor refugee kemp ot asó, sára duniyait asó, añár Ruáingga baf báiyain ókkol, dhai dhoóñr ókkol, cóñço dhoóñr beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, ere The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorár bái Nura Min aijja 2020 Februarir 11 tarík kessú hóbor loi ailám. လေးသိန်းပါသော ရိုဟင်ဂျာများ ခွန်မာမီ အကြား ကဲ မီယံနာ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များ မြန်မာနိုင်ငံ အတွင်း ပြင်ပမှာရှိသော အာရကန် အတွင်း ပြင်ပမှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော မြောက်ဦး မင်းပြား မြေပုံ ကျောက်တော် IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကြား ကဲ များ အားလုံးကို အထူးလေးစားပြီး သတိရပြီး ဒွါနဲ့ ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်က သတင်းအရှုံး ရောက်လာခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Aijja foóilar hóbor óilde ki buli hoilé, Cinar Yunnan PNA buli hoiyére ekkán PNA asé, ziyán niki Kaccam PNA loiyére dhahe. Zeén niki Mongdu loi Thenna loiyére ekkán naddoijja far, endilla. Kaccam PNA loiyére Yunnan PNA loiyére naddoijjaré duruddo no, serof uggúa hañçi far bana. Lamba 1000 uore foijjonto asé, mogor baiththár mazé saito gile, gom 10 falong uddúa nái, mane 1 mail uddúa nái. Endilla ekkán PNA, Cinar mazé, yíanor nam hoódde Yunnan PNA. Yunnan PNA mazé bóle 24 góntar bútore 800 manúic korona vairas loi moijjé, 10,000 or uore korona vairas kenza gorér bóle hoór. Bana Yunnan ekkán PNA mazé. Toi Yunnan ekkán PNA mazé 24 góntar bútore zodi 800 manúic mori baade zodi 10,000 or uore manúic zodi korona vairas loiyére zodi elaj goré de ó, toi yíanor dhahe ebbe honó ekkán gíra sára Kaccam PNA mazé hom az hom 400 manúic no moribó 24 góntar bútore, noóile hom az hom 5000 manúic to korona vairas no óibo. Mogor Bormaye hoódde Borma miliyare bóle bana duwá korona vairas faiyé bóle, duwá tinnúa manúic bóle aijjó no moriyó, ínoré elaj gorát asé. Hottór misá hotá hoiyé só báiyain ókkol. Ar Borma loiyére Cina loi ba ekkán dec, mane ekkán gór, ekkán fara, ekkán zobinor bútore tákiyaré Bormar mazé kiyólla korona vairas loi manúic no morer, ar de éçe kiyólla korona vairas no goilló maincór bútore. Yían Bormar misá hotá hoódde, yían Bormar koum beggúne zane. Ar Bormar loi endilla nezecom mani hañsé asé de, Taiwan asé, Lo asé, ora hottú Vietnam asé, tar baade ítarattú, hár decór mazé, Lo mazé, Thailandor mazé, tar baade hottú Taiwanor mazé, ora hottú Kembujiyar mazé uddúa hom az hom 20 zon, 40 zon endilla hár decót morer, ar házar or uore ítarar decór mazé korona vairas ókkol far. Toi Bormar mazé duwá manúic korona vairas loi moijjé ar no fadde yían hoódde yíanoré Bormar mazé hoódde Bormar hókumote anapai ókkole hóbor cupai rakíyaré misá hotá hoór, sóiyi hotá no hoódde yían dhairek decór manúic beggúne hoói faijjé. Ehón duniyair mazé korona vairas loi hár zagar mazé, hár decór mazé manúic ókkol morer, ar dintú dine korona vairas loiyaré manúic ókkol dorbodor ói zargói. Mane hár góntar mazé cóte cót manúic ókkol to korona vairas farai zargói, cóte cót manúic ókkol korona vairas loi moredde yían dehér. Étolla buzá zadde, Allar ham falda falda, maincóttu, duniyaittú, honó musulum koumottú Cinaré adde Bormaré mariyaré hótom gorá no foribó. Korona vairase ei dec duniyanor hótom gorédde yían añára dehír. Decór lidar zodi hóraf óile dec guñça hóraf ói zaygói. Bormar manúic honó hóraf de no, Cinar manúic de hóraf de no. Bormar lidar hóraf ónor zoriya, Cinar lidar hóraf ónor zoriya, rises ónor zoriya. Hé, aijja Bormar manúic ó beggún duk far, Cinar manúic ó beggún duk far, báiyain ókkol. Bormar maincé Ruáingaré zalar, Cinar maincé asé de Uigur musolmanore zalar. Duniyaiye hoói fare yían. Accá, ar ekká hóbor. Busidong adde Rasidongor mazé. Busidong adde Rasidongor mazé Arkan Armi adde Bormar Armir mazé larái ónor zoriya Dini cóoror mazé 10cánor uore boro boro fara ókkol zoli baade házar házar manúic e Busidong adde Rasidongor e mazé maijjottú 10 farar manúic beggún Busidongor mazé aigiyói. Busidongor mazé aiyóre hodún húngi káñgot táker, ar hodún baáre thek baní táker. Toi uggúa uggúa femili loi ekkán ekkán thek 1,10,000 tiya hóssa gorí gorí banai der, ar uggúa uggúa soli boská der hoódde fúnir. Yián 2 din age Arkan Armi adde Borma Armir mazé gula barus loiyaré maramari ónor zoriya, larái ónor zoriya, 10,000, 10 farar manúic ókkol, házar roore, 10,000 foijjonto manúic ókkol, mani de fara sáriyaré, mani Busidongot aigiyé goi, uggúa uggúa femilire 1,20,000 tikka ekka ekka bóle thek bani der, soile boska der bóle uggúa uggúa. Toi yián hóbor failam, ar ekkán hóbor óilde, Arakan Army Produce dukan, si dukan tukai hoódde goto hailla foóru hoódde añára Busidongor mazé eddúr larái no óide, ze larái zoriya 10cán farattú manúic házar házar hoódde zongói, ar gór ókkol hoódde edún furon, yián hoódde tammen thagga hoódde Arakan Army asé buli ar endilla acá gorí ar Bormar Army hoódde maijjé de, en hoór. Buijjó né yá? Arakan Army Bormar Armyre apply thong gorér, Bormar Army Arakan Armyre apply thong gorér. Bormar Army Arakan Armyre hóraf gorér, Arakan Army Bormar Armyre hóraf gorér. Foóila to Ruáingar gór fuijjé, Ruáingaye moijjé, iye tarár fuaine morer, tarár gór zoler de yián dehá zar. Hás gorí uggúa Mogor fuaye hoódde ki buli hoilé, Rasidongottú internet hoódde zedin hoódde January, February 3 tarikot internet zedin bondó goijjé, edin loti hoódde Bormar militariye boiyarottú yó marer, fanittú yó marer, hoódde kulottú yó hoódde marer. E marar zoriya aijja hoódde Rasidongottú ar de Busidongottú 10 farar manúic ókkol 10 fara sáriyaré hoódde Busidongot gólor goi. Endilla hoódde mosibotor ottú aiccé en hoitó sar. Arakan Army Produce dukan si dukan sukkaye hoódde Arakan Army hoódde nai yó, Arakan Army larái goittó no za, Arakan Army hoódde asé buli tari hoódde Bormar Army hoódde ottú yó marer, fanittú yó marer, hoódde nicottú meçittú yó marer, marar zoriya hoódde Busidong ar de hoódde Rasidongor mazé 10cán fara hoódde, furi zai baade hoódde, mani házar házar manúic Busidongor mazé góli ai, e hotá gán ítara hoór. Ar Bormar lueddor mazé 2008 akeke ubode murgen diware pronsong goríballa buliyaré, NLD asurattú honó ottór mazé, endilla zodi caula thíng goillé, ar sirong kensa thíng goillé, lueddor mazé, ar ana pain, sanai gore mani ana pain ókkol military MP Nisenga Rekainu asli tara kengua gorí za. Edin naiyo akeke muge, 2008 akeke mugen duwa pronsong goríballa buliyaré, pronsong goríballa buliyaré endilla. Asu tungorot dere, asu tungorot dere, Nisenga Rekainu MP zi military asé, ítara kengua gorí ki. Ar military ye 10% military mani MP lueddor netagon, ar mema luncure kouncil ziba niki asé powerful, ibar mazé military eçattú sówa, public eçattú fañssúa, 11 zon loiyaré ítara asé de ibare fuezi goijjé, ehón lueddor mazé hoódde no, military eçattú fañs zon, hoódde public eçattú háñt zon táa foribó. Yíanoré yó military ye mani kengua gorér. Mani 2008 akeke ubode ibare Aung San Suu Kyi pronsong goríballa de, prupong goríballa de, iba nize baze tamar dóiballa buliyaré 2015 mani election or mazé iba ziti baade aijja foijjonto 2019 óiyaré guñça iba term uddú hótom ói giyé goi. Mogor íbaye aijja foijjonto 2008 akeke ubode tugga balu uddú bodoli no fare de no fare, iba nize uddú ibar ŋáse gó sal lungore prong gorí no fare, iba tamar uddú ói no fare. Ar ibar loi uggúa mati uddú háñcito de, Peter Ungi cót óiyore yó. Hé, Min Aung Hlaing power use goríyaré, tamar dare piya diyaré, íbaré yó nela diyé. 660 bosór ói nela diyé buli hoó, sócore Peter Ungi ttu Mogor zibá niki noiya diyé, Su Tuen buli hoó, íte yó hoó de 60 bosór óiye. Te etolla ér bútore kessú kaháni soler de yían dehá zar. Ehón Borma military ye 2019 baade ana ítara loito sar, Mogor NLD ana no faibó. NLD ana faile yó military tabbe goríbo de, Mogor military kenkari zodi osubide ana faile, ítarattu NLD honó tabbe gora no fore. Te báiyain ókkol, aijja hóbor de yían, ehón hás gorí Cinar mazé dintú dine manúic bicí morer, ar dintú dine manúic bicí virus loiyaré, hé, kenza gorer, virus ókkol maincé bútore, gar bútore góliyaré manúic ókkol bicí musibotot fori zargói. Endilla Cinar dóilla Bormat ó manúic virus loi bicí morer, Bormar mazé yó virus fuk góli manúic ókkol bicí musibotot fori zargói de asé, mogor Bormar hókumote Bormar mazé hodún virus loi moijjé de, hodún virus biyaram, virus, corona virus maincór gar mazé faiyé, yían thík thík saicca no honor zoriya, ma pretu preta Bormar mazé zedún public asé, ine Bormar hókumotor media re adde hókumotor, virus or babote ze hókumote hóbor nelar yíanoré ítara biccác no gorer. Te aijja hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.